Hurō pai ana te marea i te pai o te mahi a te kapa haka o te kura ki uta nō roto mai o Ōpōtiki i te rā nei. I waenganui i taua kapa rā te whetū pīataata o te ao whakaari a James Rolleston. He taiohi e mōhiotia whānuitia ana mō te pai o tana mahi whakaari, engari kāre e tino mōhiotia whānuitia ana mō te haka. I te tirohana kanohi he kura kapa haka noa iho tēnei. Engari i ōna rārangi tētahi whetū o te ao Māori. Kia ora, my name's James Rolleston, I'm 17 years old and I come from Opotiki. He rongonui a James Rolleston mō āna mahi i te ao kiriata. Ko ia tēnā te kaiwhakaari mō Boy, Dark Horse, Deadlands me nā whakatairanga Vodafone. Who is James Rolleston? Oh, just a, a no normal teenager. Yeah, just kicks it with the brothers and yeah, just, yeah, just, just pretty chill. He mea tipu ake a Rolleston i te tāone paku o Ōpōtiki. Hei tāna, kua roa nei ia e kainākau ana ki ngā mahi ā-rēhia, engari nā tōna pukumahi ki ngā mahi kiriata e kore ia e taea. I tōna tau whakamutunga i te kura, koinei tōna wā tuatahi kua whakatahangia e ia āna mahi kia whai wāhi ki tōna kapa a Kura ki uta. My agent will contact my tutor and it'll be all sweet, I would only need a few days off so it was all good so I wasn't missing too much but yeah when I'd come back there was always, always a few changes but nah it was all good I settled in and yeah nah it was sweet. Engari tērā te whakaaro kua roa kē ia e mahi ana i ēnei momo mahi. Oh nah that was that was mean um if I was it was a mean but I was performing in front of all those people and yeah just the atmosphere was pretty pretty crazy and yeah nah I enjoyed it. Nō reira te pātai mēnā he rata ki a ia nā mahi haka, nā mahi kiriata rānei. I love all the travelling with um acting and meeting heaps of people and making heaps of friends and but um like performing wise I like kapa haka and yeah. What's harder, acting or kapa haka? Oh, oh that's oh, I reckon they're pretty even. I reckon they're pretty even. But yeah, I love kapa haka. Yeah, it's me. Is he as good at, at the haka than he is at acting? Stick to acting, I think. Oh, yeah, hawhe, hawhe. Stick to acting, I think. Nah, oh, that fella that, that you interviewed before, he's lying. Don't listen to him. Engari hei tāna mō tana tū tuatahi, i whakapau katoa i a ia tōna kaha, me te hiahia kia uru atu rātou ki ngā whiringa toa. Oh, yeah, I hope, oh, I hope so. I'd, oh, yeah, I'd love, oh, that'll be crazy. He mihi nui hoki tāna ki te huna e āwhina ana kia tika te tāngaengae o ōna ao e rua. Yeah, love you nan and mum. Um, yeah, oh, love all the brothers and kura ki uta. James Rolleston, he whetū kiriata, he whetū kaihaka anō hoki. Rāpaera Tāwhai Te Karere.